¿Cómo ser magnético en 7 pasos? Ese título de hoy, de nuestro podcast, Recalco Códigos, Reinventa tu mente, despierta tu poder sin límites. Ya sabéis que aquí utilizamos el mentalismo, la hipnoterapia y los diagramas de comportamiento. El mentalismo es una herramienta maravillosa que nos ha ayudado a ver las cosas de distintas perspectivas y hemos ayudado a bastantes personas durante estos 5 años que hemos estado estudiando este tema y esta herramienta maravillosa que nos ha ayudado a ver las cosas de distintas perspectivas y sobre todo a dar un punto de vista y a canalizar nuestra energía, que es una de las cosas más importantes de la vida. Arrancamos. El primer tip que os voy a dar es presencia absoluta. ¿Qué significa esto? Que tienes que estar muy presente en lo que haces, dando lo mejor de ti mismo en este momento y sobre todo sabiendo dar tu máxima potencia para poder llevar tu vida al siguiente nivel. Había un juego de la Premier que siempre decía que se presentaba cada día para dar su mejor versión. Un juego de los años 60 que no sabía cómo canalizar su fútbol, era muy irregular y presentándose cada hora hacía que el fútbol fuese su herramienta para llevar su vida al siguiente nivel y que su vida fuera del campo no fuera tan caos. Y es una de las cosas que más tenemos que tener presente, esa presencia absoluta que nos ayude a dar nuestra mejor versión y hacer que nuestra vida fluya de la mejor forma posible. 2. Contacto visual profundo. Esta es una de las cosas que más he trabajado en estos últimos años. El tener contacto, apuntar tips que me ayuden a ver las cosas de distintas perspectivas y sobre todo a tener ese contacto visual para crear ese magnetismo sin que tú quieras para que toda tu vida fluya de la mejor forma posible. Porque las cosas no se fuerzan, las cosas se atraen. 3. El lenguaje corporal abierto y relajado. Cuando tú eres genuino, todo fluye de la mejor forma posible. A mí me ha costado mucho el dominar mi mente, el canalizar mi energía. Siempre digo que soy una persona que tiene mucha energía y que durante muchísimo tiempo no he sabido canalizarla. Y eso me ha jugado malas pasadas o malas situaciones por no saber gestionarla y no tener ese punto de vista para poder crecer como persona. Y cuando tú estás calmado, tienes ese lenguaje corporal abierto y relajado, todo fluye, todo encaja como un puzzle y tienes una nueva visión en tu vida. 4. Expresión facial consciente. Cuando tú vas a un sitio, te ríes, estás tranquilo, das tu mejor versión sin esperar nada a cambio, todo fluye de la mejor forma posible y todo va de la mejor forma posible. Y eso lo transmite tu rostro porque no estás forzado ni estás haciendo nada que fuerce una situación, sino que la atraes. 5. Control de la energía y de la respiración. Hay que hacer trabajos para poder llevar tu vida al siguiente nivel. Yo tengo una cosa que me da muy bien, que es la hipnosis, el meditar, el indagar qué me está pasando y sobre todo el respirar 11 veces para atrás, el 11, 10, 9, que me ayuda a estar relajado, a dar mi mejor versión y sobre todo a soltar, creer, entregarme y confiar, que es algo que me ayuda a poder tener esa nueva perspectiva en mi vida y ese nuevo camino que muchas veces no he sabido encontrar y que ahora lo sé encontrar porque estoy relajado, estoy suelto y hago que las cosas sucedan. 6. Ritmo y movimiento sin prisa. Eso es una cosa que también me ha ayudado.
a crecer como persona. Al estar más pausado, al tener un ritmo cardíaco más bajo, al estar todo el día escribiendo y meditando 3 veces al día, me ayuda a bajar mis pulsaciones, y cuanto más relajado estás, las cosas van de la mejor forma posible, ya que puedes ver las cosas de distinta perspectiva, de distinta luz, y hace que todo suceda. Y 7, la energía de la autenticidad. Esto es algo que siempre he tenido. La gente siempre se acuerda de mí. Pero hay que trabajar esa autenticidad con movimientos que te ayuden a sacar tu mejor versión. Pero cuando tú estás relajado, tienes esa pausa y tienes esa perspectiva de tu nuevo camino y tu nueva luz, todo fluye de la mejor forma posible, todo va hacia adelante y tú encuentras esos caminos para atraer las cosas, no forzar las cosas, que es lo más importante en la vida, atraer. Así que te reto a que consigas y saques tu mejor versión. Sabes que aquí no tenemos la verdad absoluta. Estas son reflexiones que dejamos para que puedas ver tu vida de distinta perspectiva. Si te ayuda, dale a me gusta, envíalo y expándelo a personas que creas que lo necesitan. Y ya sabes, recalco, digo, la paz de guerrero, modo guerrero. Deja un DM con saltar al vacío si te gusta este contenido y vamos a por todas. Os quiero.